Azul fell-akent. Juste pas. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nehar ggumaɣ ad ṭṭseɣ, niqal bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Ɛeddaɣ akk ciṭuḥ ar TikTok, akk ḍewreɣ akka cwiya. Mais akka. Ur zmireɣ ad ṭṭseɣ. Bon. Teẓram akk, yella yiwen, Yasin Drisi. Yasin Drisi d yiwen i d-iketben une lettre, tabrat tameqqraḥant. Yeɣra-tt-id yiwen di YouTube, yesɛa la chaîne YouTube, yeɣra-tt-id yiwen. Donc Yasin Drisi-agi, aux innocents condamnés à mort et à leur famille par un régime mourant pour un crime que le même régime a commis. Sachez que l'étendard de l'injustice n'a jamais flotté longtemps. Ce que vous subissez aujourd'hui ne vous fera que grandir encore plus, car vous étiez déjà des grands hommes autant que vous êtes. Il est de l'impossible que les choses restent ainsi. C'est dans l'ordre naturel des choses. Des centaines de gens se battent pour vous afin de vous extirper des griffes du méprisable géant aux pieds d'argile. Il n'est pas à prouver votre innocence, car vous l'êtes déjà. Les jeux sont clairs et tout ce qui s'est passé, il s'est fait devant le monde. Et s'est fait devant tout le monde. Chacun de vous possède au moins plusieurs dizaines de témoins pour acclamer et attester haut et fort votre innocence. Il y aura des jours où la lune semblera vouée à l'échec. C'est déjà arrivé, on se sentira seul, perdu et tout petit face à un ennemi gigantesque. Mais rappelez-vous une chose, la liberté est une idée pure. Elle vous vient spontanément et sans qu'on nous l'enseigne. Des actes de mécontentement éparpillés se produisent sans cesse à travers toute la Kabylie. Tura ad wen-sɛeddiɣ le texte i d-ixdem uqcic-agi, journaliste-agi, as-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Âme sensible, âme sensible, s'abstenir. Âme sensible, s'abstenir. Ha-t-an d acu d-yenna. Xaẓret ay atmaten, as-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Nesɛa irgazen quand même très compétents i iketben, i iheddren. Lettre d'un condamné à mort, Yassine Drissi à ses camarades pris au piège de la justice algérienne. Aux innocents condamnés à mort et à leurs familles, par un régime mourant pour un crime que le même régime a commis. Sachez que l'étendard de l'injustice n'a jamais flotté longtemps, ce que vous subissez aujourd'hui ne vous fera que grandir encore plus, car vous étiez déjà des grands hommes autant que vous êtes. Il est de l'impossible que les choses restent ainsi, c'est dans l'ordre naturel des choses. Des centaines de gens se battent pour vous, afin de vous extirper des griffes du méprisable géant aux pieds d'argile. Il n'est pas à prouver votre innocence, car vous l'êtes déjà. Les jeux sont clairs et tout ce qui s'est passé, il s'est fait devant tout le monde. Chacun de vous possède au moins plusieurs dizaines de témoins pour acclamer et attester haut et fort votre innocence. Il y aura des jours où la lune semblera vouée à l'échec, c'est déjà arrivé. On se sentira seul, perdu et tout petit face à un ennemi gigantesque, mais rappelez-vous une chose. La liberté est une idée pure, elle vous vient spontanément et sans qu'on nous l'enseigne, des actes de mécontentement éparpillés se produisent sans cesse à travers toute la Kabylie. Il y a des milliers de militants qui ne savent pas encore qu'ils sont déjà engagés pour notre cause. Rappelez-vous que la première ligne du rejet de la tyrannie est partout. Et même la réaction la plus insignifiante fait avancer notre ligne de front. Et surtout rappelez-vous ceci, si le régime a un besoin de contrôle aussi désespéré, c'est parce qu'il n'est pas naturel. La tyrannie exige un effort de tous les instants mais elle s'effrite. L'autorité est fragile, l'oppression est le masque de la peur. Ne l'oubliez jamais. Et sachez une chose, viendra le jour où toutes ces colères, tous ces rejets du tyran, tous ces moments de défiance finiront par déborder les murs d'autorité dressés par l'ennemi, et il y aura un incident de trop, une dernière petite goutte qui fera tomber les murailles. Rappelez-vous ceci de toutes vos forces. Yassine Drissi. Sinaɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. D asmekti yelhan. Donc, Yassine Drissi-agi, ixdem-d la photo-ines netta d yiwen. Ahat, diɣen takit, il est innocent. Tettwalimt uqcic-agi. Wagi, ak-qqaren ulac-it même, ulac-it même di lmut n uqjun-agi n Larebɛa, di Larebɛa, i nɣan akkagi le pouvoir algérien criminel. Les vrais coupables, tessnem-ten irkelli. Les vrais coupables, tessnem-ten akk, ad wen-ten-id-mleɣ anwa. Ma ur ten-tessinem ara, ad ten-tissinem. Dɣa parmi eux, les vrais coupables, parmi eux, arxis-agi. Parmi eux, arxas-agi. Wagi d arxas n la Kabylie. Wagi d arxas i yebɣan ad sseɣlin la JSK. Yiwen arxis am wagi. Rnan d wid yebɣan ad rwin la JSK. Dɣa wagi d arxas n tmurt taqbaylit, ilaq ara t-nettu. Voilà. كاين 23 اللي كاين. Wagi d arxas i yebɣan ad zzenzen la JSK. Jamais temza la JSK. Tura bɣan ad tt-zzenzen. Wagi d arxas. Akken llan dagi d arxas wigi. Wagi d iṭeḥḥanen de A à Z. Wagi d ibaṭaren, d arraw n lḥerka. Wigi atan, arxis-agi yetteffer aqamum-is ɣef tilivizyu. Ẓran d acu-ten. Ma arxis-agi ur ttneḥcam ara. Wagi, bien sûr, yemma-s ur ẓriɣ anda t-id-tewwi wagi. Ur ttwaliɣ ara arxis-agi, ur ttwaliɣ ara axir, parce que j'en ai marre de voir, surtout ɣef la JSK, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Dayen, yekfa lfilm nekkini. Aṭas ay yekfa lfilm n la JSK. Ḥebseɣ-t akk lfilm-nni, dayen. Neɛreḍ, neɛreḍ, tugim ad d-tekkrem. Tura, donc, rrxas i yenɣan argaz-agi, ha-ten-at. Rrxas i yenɣan aqjun-agi d-wwin akka, ha-t-a yiwen dagi, atan wayeḍ dagi, ha-ten-at di l'étranger, neɣ ha-ten-at di tmurt, xeddmen akken i sen-yeɛǧeb. Ad d-nwali bien comme il faut, ha-ten-at dagi. Ha-ten-at wid yenɣan, d ṣṣeḥ, aqjun-agi, aqjun-agi tettwalim akka ixdem cclaɣem lgidon-agi, ha-ten wid i t-yenɣan. Wigi i t-yenɣan, yiwen d asṭayfi, yiwen n leɛmer ẓriɣ acu n taddart-is wagi tura. Wagi, la DRS, donc ur zmireḍ ad teẓreḍ n wansi-t. Ḥaca nutni i yeẓran n wansi-t. Donc, yella Cṭwan-agi Mhenna, lukked d uɣyul-agi d yeqqaren-as Mhenna, lukked Ǧebbar Mhenna. Kif kif-it. Voilà. Aqcic am wagi tura, d yiwen uqcic. D acu i iḥemmel wagi? Isem-is Sifax Mamou. Le pouvoir algérien m'a condamné à mort. Moi, le montagnard kabyle, fier de ma culture, pacifiste, l'amoureux des chansons de Maɛtub Lwennas. Cukkteɣ ara yezmer ad ineɣ yiwen am wagi. Nekkni jamais nenɣa de toute façon. Voilà, bɣiɣ kan sɛeddaɣ-awen-id ccɣel-nni, yeɛjeb-iyi aṭas, aṭas. Bon, ad wen-d-nɣenni yiwet taɣect. Yiwet taɣect akkagi, ulamma d taɣect ahat tessnem-tt déjà. Meɛna ad s-id-nɛiwed akkagi. Ad s-id-nɛiwed i kunwi, wigi d-yettferriǧen akkagi, lxaṭer-nwen. Ad teqqim dɣa, ad teqqim di gwinat-agi, di YouTube-agi. I lḥila n ṣṣber yellan, tenfel di lawan. I ulac d acu d-yeqqimen, ulac d acu d-yeqqimen, ulac d acu d-yeqqimen. Ay yettru ɣef temẓi iɛeddan, ay yettru ɣef temẓi iɛeddan. Targit di lemnam, d acu akka i d-yewwi usirem, d acu akka i d-yewwi usirem, d acu akka i d-yewwi usirem. Seg imeṭṭi jerḥent wallen, ay ddreɣlent dayen, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi. Ɛebbaɣ akk ayen ẓẓayen, ad ifadden kkawen, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi. A temɣer teldi-d ifassen, yeɛẓeg wi yeslen. Ay ugadeɣ ula d nekkini, ay ugadeɣ ula d nekkini, ay ugadeɣ ula d nekkini. A ula d lebɣi-w d aɛdawen, muḥal mlalen. Ay ttmuquleɣ s igenni, ay ttmuquleɣ s igenni, ay ttmuquleɣ s igenni. Ay, ay, ay. Ay acḥal ay ddiɣ ḥafi, ya gris n cctawi. Ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi. I ṭṭlam yeɣli-d yedli, ṣaḥḥa di Rebbi. Ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi. Ayen akk iɛeddan, cfiɣ amzun d iḍelli, cfiɣ amzun d iḍelli. Ayen akk iɛeddan, cfiɣ amzun d iḍelli. Lḥif d lemḥan, mazal la teddun yid-i. Lḥif d lemḥan, mazal la teddun yid-i. Tafat-iw yedli-tt ṭṭlam, ul-iw mazal yessaram. Tafat-iw yedli-tt ṭṭlam, ul-iw mazal yessaram. Ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi. Tafat-iw yedli-tt ṭṭlam, ul-iw mazal yessaram. Ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi. Voilà, i lxaṭer-nwen. J'espère que ad teqqim akkagi di TikTok, sya ar da tesmeḥsisem. Asmi ara mmteɣ, ẓriɣ belli ad tettwalim akk. Tettwalim arkulli, asmi ara mmteɣ, ad tberrizem akk les vidéos, non? Donc, di lxaṭer-nwen, vive la Kabylie libre indépendante, vive akk Leqbayel anda ma llan, ḥemmleɣ-ken aṭas. Wellah ar d asdegdeg, acu ssiɛqa-yagi? Ay, a ddin Muḥ, Moul à Avon, i s-qqaren. Tissirt ubeḥri. Xaṭi, tissirt n waḍu. A ddin Muḥemmed, fabrikit-d a Leqbayel, fabrikit-d. Fabrikit-d. Tiẓurin tesɛam, lklima tesɛam, fabrikit-d, ur ken-ttkellixen ara, mačči kullec arma yekka-d si Fransa neɣ s tɛerbubt. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye.